Capean kali lu. Ambil tisu lagi. Bisa nggak? Kerjain dia nggak tahu. Mau kerjain guys dia guys. Ini adalah gue kerjain dia. Gue kerjain. Ini adalah yang pertama gue. Dia lagi ngambil tisu. Gue kerjain dia guys. Buat sini. Ini. Gimana perasaannya di prank? Masih berdoa. Goblok. Kena lagi guys. Gila. Ngomongin mulu aja. Gimana? Rasanya gue prank. Gua kan nggak tahu apa-apa. Orang tahunya kan gua apa? Dia emang pernah ngomong dia pernah bisa bedak mulutnya, nggak tahu gua. Pakai ini ya, Kak. Dasar. Berapa? Gila. Udah ini buat gua aja. Ya akhirnya Tadinya gua prank. main. Gila. Udah. Prank dia guys. Nggak tahu gua, udah biarin aja. Udah, dari kemarin gue udah rencanain aja. Gila. Gimana bisa? Acting gue bisa kan? Bisa. Bisa gila. Gimana perasaan lo? Hah? Perasaan lo gimana? Ya gua masih biasa-biasa aja. Padahal dalam hati emang gue. Dia kaget dia. Gimana? Kaget ya? Ya gua perasaan biasa aja karena gua ngerasa kasihan aja. Nentai. Kasihan. Kasihan gitu. Baru pada. Iya. Dan ternyata gua dibohongin. Parah banget. Yang penting kena. Ya kita kena gitu wis. Tahu ah gua ngomong apa-apa. Dari awal gue ada ininya dari rumah gue kayak gini. Biarin aja. Tahu gua. 2 kali kena. Iya. Lo nggak kan fokus banget di situ. Udah. Iya. Mantap. Ngeprank dia, panik dia. Langsung ambil tisu.
Ayah. Iya, sudah bisa bulan gitu. Nembok nasi. Itu saja video kali ini, semoga bermanfaat. Kalau kalian suka video gue lagi, komen di bawah. Kalau nembus 1000 subscriber gue bakal 1000 like gue bakal bikin lagi ngerjain dia lagi yang lebih ekstrim. Parah. Gila parah. Itu saja video kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel gua. Dan jangan follow Instagram gua. Jangan follow aja. Jangan follow. Kata-kata lu salah. Apaan? Jangan lupa follow. Kok di korban prank tuh gak enak, please. Itu saja dan terima kasih.